Oi, kau ini boleh lah, Wanto. Sukses. Alhamdulillah. Sahabat yang sukses, aku sebagai kawan kau turut bahagia, Wanto. Boleh lah. Ini mujizat, Jang. Mujizat, eh? Kalau kita selalu berikhtiar, pasti ada bae rezeki. Iya, iya, iya. Teringat aku, terbayang dulu masa lalu kau, eh. Kau jual gorengan keliling, eh. Tinggal di bawah kolong, eh. Banjir, kadang-kadang cetuk ulo. Alhamdulillah, mak ini hari rumah besar, kayo. Alhamdulillah, inilah yang dinamo keberkahan. Wah. Kita harus ikhlas menjalani hidup. Iya, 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 boleh, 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 hebat. Nah, itu caknya kawan kita itu. Cak Torik itu, eh? Iya. Cak buntelan. Hah. Torik. Nah, mengas di Lahir ke apa kau ni? Tidak. Oh, iya, Masya Allah. Sini, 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 sini. Pecak bunting kebo. Ya Allah, ya Tuhan. Iya, nah. Coba duduk, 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 duduk. Mati. Bukan duduk-duduk sambil begotok ke. Ngobok katik ditegok. Ya Allah, ya Tuhan. Bae, pembantu aku di dalam rumah ini ada 10. Ada 10? Iya. Pembantu kau? Iya. Oi, Tuhan, oi, kayo kau ni. Apa bae ada dalam rumah. Oi, Saro nian kalau perut gendut boncet mak ini, cak busung lapar. Menges terus dak ini? Aku nak nanyo, kiro-kiro ado dak, anu, Tok, kamu ni kan perut bagus galo kan? Wah, oh, fitness kami. Fitness. Dambaan semua wanita. Wah. Cak mano lah supayo dak usah olahraga tapi perut pacak kempes? Oh, ado, Torik, ado. Ini adalah resep jitu dari keluarga kami. Turun temurun, kempet perut. Perut pacak kempet? Iyo. Apa dia? Serius? Serius, Torik, kau nak makan banyak, nak makan dikit, perut kempet. Nah, yang ini yang aku cari. Oh. Caronyo, Torik, eh, kau selesai sholat subuh, jam 6, di antara jam 6 sama jam 7, kau terbaring. Nah, coba, coba praktek. Iyo, praktek dulu. Kau buka, kau buka. Kau buka. Nah, kau buka. Terus kau pijit-pijit pakai jari kau, nah. Nah, iyo, nah. Cak ini, cak ini. Nah, sambil kau ngomong, eh. Bikin malu, bikin malu, bikin malu. Bandel, bandel, bandel. Ilang dewek dio. Soalnyo dio malu. Woi, kau dijak ngolah ke kawan dak. Kau ado caro apo? Kau ado caro apo? Serius-serius. Caro jitu dari mbahku yang di Jawo. Cak mano, cak mano, cak mano? Ah, ngolah ke. Kalau nak ngempet ke perut, ngecik ke perut. Jadi, nah, apa dia resepnyo? Pokoknyo embek minyak sayur seperapat. Seperapat. Ini bagus. Samo jeruk nipis, terus diremet-remet. Oh, diremet-remet, dicampur. Diborengke ke perut. Di sini? Oh. Jadi, minyak samo jeruk tadi, eh? Iya, iya. Oh. Didiamke dulu, eh? Iya, didiamke selama sejam. Jadi agak lamo-lamo kempet perut aku. Idak. Jadi untuk apa fungsinyo? Perut kau nambah mengkilat, lemak nyingoknyo. Perut kau nambah mengkilat, lemak nyingoknyo.